Dami oh. Dami idol. Dali mo idol, dali umakyat ito. Uli. Dami oh. Napakarami oh. Grabe napakarami hito. Dito pa, dito pa. Dito pa idol. Dito pa, kumpulan oh. Kumpulan sa ilalim mo. Ilalim ang damo. Oh. Grabe oh. Dami oh, galak to. Grabe, natuyuan na kasi yung ilog dito mga idol. Kaya po, ganun yung nangyayari po, mga hito po, ayan. Halos, oh, napakarami. Halos tayo na po yung ilog. Eh, yung hilera, yung hito. Napakarami. Ayan po. Oh. Grabe. Oh. Ano idol? Laki. Ayun, mira ba? Ito idol, wala ako. Grabe oh. Ito laki idol. Puno idol, basket. Puno. Puno ang basket. Yung malaki idol. Buntis yung iba idol ha. Idol, akin pa wala. Buntis yan o busog lang. Ay, pakawalan natin yun idol. Busog lang yan. Buntis yan. Pakawalan yan. Pakawalan yan. Pakawalan. Pilihan mo yung hindi buntis. Buntis yan. Wait, buntis yan. Idol. Buntis yata yan. Ito. Pakawalan idol. Idol, kanina idol. Pakawalan yan. Pakawalan idol. Pakawalan idol. Pakawalan yan. Yung hindi buntis lang. Hindi buntis. Yan, hindi yan. Ito, hindi. Hindi yan. Kasi tingin mo, walang itlog. Ito. Wala yan. Yung dalawa parang buntis. Ay, ito yan. idol, buntis idol. Buntis. Pakawalan yan. Buntis. Ito buntis oh. Pakawalan yan. Kasi para marami. Dadami pa sila dito. Para dadami pa sila. Pati piliin yung ano, kawawa naman eh. Oh. Ating balikin yung buntis. Yan, okay na yun. Wala na yan. Hindi, kawawa na pa. Ay, ito idol. Ay, buntis ba yan o busog lang? Hindi, buntis idol yan mo. Pag masamto siya. Buntis yan. Oh. Pali, ito ba kayo? Baka buntis yan. Ayan. Ito idol, nila po. Ay, wala idol, wala na. Wala na. Sakto na. Sakto na. Ihawin natin yan. Tara. Paano?